Jotono khulumphika tini hainhai ani channel naitongnarongno khapangni hamjamo yaphari ang bukisa tabo ADC election jaraba election tui ang haina share khaina musugo puilano je candidate manairongno congratulation all the best yapharo tei je mana musugui asai tongui manyarogni bagai kha hamya ang tongnarongno ani khakjangma yapharo asa khayo next time jerok manai hnai Triprao je party candidate ronai list nai kheke nukjago list of bring bumung gori rogu tongo CPIM obo khoroksa ta Congress obo khoroksa te Tipramotha bo khoroksa IPFP obo khoroksa BJP hoke to khoroksa pas gori jeng wansung nai kheke joto party ono buri motamuti sugnai tongo rokhake borok buhaino mane basai manai solegui manai obhai buri tongo joto party on ang je nugmani haifano buri rogno rojagliakhe nugo buri rogni bumung list o khoroksa BJP hoke khoroksa bukri Indian Constitution o nai kheke 33 Women's Reservation Amendment khaika 106th Amendment o 2023 o Nari Shakti Bandhan Adhiniyam nai kaisa bumung rojakha abonke brirogni reserve khaijakmani ke 2023 o amendment bill pass ha haifano bo asolko samgo sokhaina ke 2029 nisimi jokhon jeng census khaibai abo khaijaknai practical ke haifano tabok jeng Lok Sabha ro nok tongo te nagar panchayat ro bhaino 33% brino rojak tongo ke even municipality ro practical sopai tongkha ketabo khaina bagai chini titi ADC o bhaino suggestion khaina musugo je buri rogno bhaino 33% titi ADC ni election o rojagna angthung ke o 33% jodi rola hangkha ke buri 6 থেকে even 9টা sido borok naiman dokhol khaiman ke orasung nugo buri khoroksa rok mangsi khobor mano je buri rok bhaino asagui tongbai mani hainba borok misil meeting o sakthari khatung khajake okhalayo kintu election phaipron keke karja khenu buta ya abni bagaino jeng human rights tongo Universal Declaration of Human Rights Manav Adhikar bo bhaino United Nations o 1948 o declare khaijaka aboni ortho no chalaburi equal chalaburi soman hain bagaino chala musuktoino post position status honor sonman atayni buribo manani adhikar tong equal mane chala buri ekdom soman oro chala hnai beshi buri hi kom abo hai kuno kokre hain bagai buri rok bhaino chalani haino bukha tongo mokol tongo brain tongo wansungma tongo musungma tongo romni bhaino hain bagai chala rok bhaino burini o musungmani ichha no honor ba respect khainani nango within borok physically strong ya ke nukjago fight khainai maya kintu borokni bukha tongo chalani haino bukha tongo brain tongo wansungmani musungmani tongo ge hain bagai borokno obhaike disrespect khaimani society ni bagai jaya angnai tamke jekono society ono equal chalaburi tongna nango jemon nukhungo buri keri ke soleya thik society ba political party cabinet ro bhaina buri tongna nango buri tongki belai beteibo sagui thangnai khoroksa roge kuno phan kri thangnai sungnu Tipramothani ni doli riang khoroksa sung generally buri rok nukhungo noganteo pailen bagai phataro onkhaya hain bagai chela rokhe onkhago phataro thango phaying ma bagai borokni knowledge bangku chibisiku rubunku generally jeng wanso khaketa ge buri nobu obhake expose khaima ke phataro onkharom ke borok burungnai haibana buri rongkha nukhungo no pailen bagai asuk sia rungya haike nukja haibana jeng oro nugo je koyekjona buri mane extraordinary othoba exceptional mane betikrom buri rogni je tongsamung durbol physically durbol obola aboni sai borok juda khlai borokni wansungmani intellectual power nong hain bagai borok musungma bhaino chala haino ngo ike even khoroksa khoroksungke chalani saipasi powerful intelligent nukjago tongo jeng Triprani itihas nugo sengthungma bangla bacha no mechenmani bonino idea bonino decision boni
bwsai raja paiyangi wan sogui wanajak tongpro sengtuma rani bori taktutui sungkhapo tamo wanajak hingke bacha bangla bacha no paiglakha hinui wanajak hingke bo afro idea rokha Gumoti Nodi no thegui tongsoknani bagui Gumoti Nodi no thekhaike u bangla ni bacha rok phaike Gumoti Nodi tui no sarukroke borok tui o kosogui mechenjak baikha ke thik abhaino chini at present bhaino bwrwi rok no omhai intellectual power chalani saifa gobangko obhai koyekjon no tongo obo nukha Indian itihaso Jhansi Lokhi Bai even North East ni Nagaland ni khoroksa guideline ni British ni birudde mane fight khaimen bo ge oloke bo Jawaharlal Nehru bai bo Rani hinui title rojakmani hainbang bono tabo Rani guideline hi hon ke thik obhaino chini Tripura bo tongo gurui wngya borok no loge rogui tisala hake teibo borok kaham wngnaita nukhung khakchangna hokake bwrwi nango bwhui nango hingke जों kaisa kuiso nukhungo naidi bwsai theibo bwrwi hingke kaijaya kheno nukhung naithok khe tilang baksa busu chela hingke bwhui theibai kheno tei masa bwhui mana tamke bo saisung cholegani onek kothin hingke obhaino chini society political field o haino bwrwi no जों yaphagui mane daito rok hake omhaino peaceful nai develop ngai joto bwrwiya khoroksa khoroknwi omhai power tong ambak bohai extraordinary bwrwi rok chela musuk no musugo hingke ambak borong musukmano जों jodi logero hake borok no honor khai जों tisai rok hake borok bo kaham ngnai like no di chini India bo Indira Gandhi sorok tongo mane desh no salok thangkha Sheikh Hasina tei Myanmar bo जों nukha bwrwi ni chalogo hake kwbangma country no bwrwi chalokmano haini bagui chini Tripura ni bisingo bhaino bwrwi tongo chalokmanai tongo omhai leadership ni quality kaham tongo power kaham tongo omhai chini bwrwi Tripura ni bisingo bo tongo haifano chini Tripura ni bisingo hokhe जों bwrwi rok takfano mane properly जों accept khaimaiako bwrwi de man bwrwi de chuk bwrwi wngklak abhai kheno election ni candidate rok hingke karwi tongjak obono ang muitongmano Uncle Noren Deborma bo khoroksa suinai khainai maino goino byakti boino kho omhaimang khanang ang wak mala karna prokhe chrai rok phaibai chana prokhe chrai rok thangdi humhai political field ni byaparo jokhon misil meeting ungo aprokhe bwrwi rok phaibai nirok si nango nirok sara wngya nirok si mwchang ro nai hnui misil meeting khe dol tilangjak jokhon election ni candidate aprokhe bwrwi chugya chaya chuglak abhai khe avoid khaijak hingke tabuk chini bwrwi rok no aswkgo no use khai je moncho o risa netai totra rodrok khum yapha drop abhai ta hingke misil meeting khe bwskang banner rom drop hingke bwi nomination kagos joma rok khaike tam uklog basa tei video kadrop aswkhe no chini bwrwi rok bo baksa busu tongthokjaknai tongo hingke aswk kheno जों use khaijak tong hingke abono jodi no जों bwkha kaham mentality kaham broad minded wansung kaham hingke jara broad minded rok expose ungjak borok rok hingke abono bwrwi rok no bhai tisana nango twiidulna nangnai bwrwi rok no bhai yak toli twikhai borok bo kasai manta omo wngkha chini Tripura ni kapal je nukmani chini Tripura ni kapal hingkhe obo no nukjak tongo je wakmala tana phukhe chrai rok phaibai humhai chana phukhe thangbai humhai wngtong obo to kwbui kok je kwbui kok no hojom khaimai rok tongnai je borok rok narrow mind rok hingkhe omtrong soijo khaimai wngnaita hingke tak je sai tongmani hamya chaya rok hunai jara wansungna kwrang khe je kok kwbui rok no yasagui namano jara wansungna rwngthai rok hingkhe u kok kwbui rok no yasagui maya jol napa phainai hingke naisilna phainai hingke hamya hunai hingke ang koina muchungmani khe jekono political party o bwrwi rok no sakni buma ba bahanokjak bwhui obhai khe wansugui ব্যবহার খাইনাঙ্গো বা accept খাইনাঙ্গো গেছি বরকনি যে দুঃখরক মানা মুসুকমা রকনো চালারকবো feeling খাইমান গে হাইন বাগै খরকसा बरैनो हामिया हुमानि मानेनो निनि मानो हुमाक्लायो निनि बोहैनो हुमाक्लायो
nin bahano jungno humaklai hain ba bwrwirokno hona swkang insult khaina swkang wansukna nango o ani amani soman ani amani shreni ni borok abaike jeng wansukna nang amni bagui jeng bwrwi no jeng tisana nango society o development khaina hingkake ge tamke kaisa scripture o ang nukmani bo hingkake the wise woman built her house but the foolish pulls it by her own hand hisau khoroksa buddhiman bwrwi gyani bwrwi boni nukungno naithok khe tisal phiaba bukka bwrwi hingkake boni yakbaino dongso khai hini khoroksa gyan gwnang bwrwi nukungno bo tisai mano society no bo tisai mano even nini dopa no bo tisai mano gyan gwnang bwrwi hingke phiaba gyan kwrwi ba foolish bukka bwrwi hingke boni nukungno to dongso khainai no society no bo khai mano khaiyo tei dopa no bo khaiyo haini bagui nirok jokhon bwrwi no candidate select khaiyo afro obo hai bwrwi nai khaina nangnai je bo chini party o phaike party kaham dengnai hamye dengnai hini hingke haini bagui jeng bwrwi rok no tisana to nangono jeni party o to include khaina nangon candidate phiaba nirok select khaipro obo haike wansukna nango paithao ani request hingkake ani koimani hingke bwrwi rok no bo chwlani thaio ronani wngthong tei শুধু মাত্র নেতারকনো খুম কানাদ্রব রিসা তত্রা রদ্রব খুম ইয়াফাদ্রব মিছিল বসকাম বেনার তৈদ্রব আবাইকে ইউজ তাখাইজাকথों খাইथों খাইदि हाइबानो इक्वेलि जे गतर कुसुक पजिशनो बरंनो बहायनो रजागनांथों ब्रैरक बहायनो बाहायके ओ पजिशनो सकनाय बो क्वालिटी टंखाके ओ पजिशनो सकनाय आबो क्वालिटी साक साक तैरि माखायनाय नोंबो खामु सुमा सिमिबाय इया निनि leadership quality tongkesi boibono ronai hain bagai both side no ang request khai chalano bo bwrwi bo bwrwi bhaino qualified ung tongna nangnai je candidate ongmana hingkake ge chalarokno bo ang koyo bwrwi no sudu nini stage o khum yafanani risa totra ronani misil meeting o ke banner tui ronani asuko ke use takhaithों nei ang kokno tini asken muthakha tei paithao hain hai ang tei kaisa point ang nirokno share khaina musu nang to candidate romani ke to nijeni area o development ba candidate ro but rowui bo chin area development ungthong ge haipane nini area o nang support khaimani party ni candidate nin area development si khaimangani quality kringke bono royagui je kono party ni candidate nini area development khaimanai bono jeng roiman aso jara tei chini politics no tei jeng broad nanang je ang kaisa ex party o tongnai ex party ni candidate chusi sugyang ke ang tain bono ronaba y party ni candidate bo sugu gyang bono roiman obo hai chini odhikar tong 100 tongya 100 ronani aboya nge chini area o je mane candidate develop khaimanai jeng bono no vote cast khaiman ge oro sama bisio chayarok nongkeba joton thani ang nakarsano samarok nongkeba belaino rong thani ang hamsajak hain hai joton no kulumkha